we taste am, make we taste am. The coolest. Yeah. The coolest. I love you guys so, so much. Everybody that came, my openers. You know what I'm saying? We love you, we love you, we love you. Toronto. You know what I'm saying? You know, Toronto. Truck back. Shout out beautiful. Truck back. Davido really do well for the show wey e be say im do last night for Toronto. I just say make I play this first part for una, make una see how dem take honour Davido as e perform finish for Budweiser Arena after im shut down 16,000 capacity. Abeg, this guy carry grace, no be small thing at all. I first tell una yesterday say the one wey e wan do for Canada, e go too enrage pass the one wey e be say im do for Amen. A lot of people dey think say that name America, say dem go beat Canada. Na lie. The way wey e be say Canada people take welcome Davido right from airport don already show say yes, these people dem prepare wait for Davido anyhow. I dey very, very super excited with the way wey e be say these people really take show their massive love for the baddest. Yes o, anybody wey e be say e dey do something, e good make that person dey do am well. Why? Because hey, hey, anything wey we do for this life, e dey pay, no be small. I dey very, very happy with the way wey e be say Davido take perform last night. My people, yes o, if you even watch the full video of that last night concert, you go see am say yes, those people wey e be say e organize this thing, dem really ready o, dem take out their time to draw this event. Na im make am say the thing now, the way wey e be say people take dey talk about am for Instagram really show say yes, dem be number one when it comes to show business. Dem really prepare this concert, no be small. E no easy for somebody to shut down 16,000 capacity. E no dey easy at all, at all. Well, I dey very, very happy o with the way wey e be say Davido take dey make us dey dey proud. Yes, na im make a lot of people say dem no dey find any error for where Davido dey. If you carry Davido matter enter for media, dem go first follow you talk. Before you know wetin dey happen, dem don change their mind o. You know, comot body for the gossip wey e be say dem carry come for media. Na im make life dey hard Anita Brown now. Why? Because a lot of people don tell am say we no go fit dey clap for you make you dey insult or dey drag our celeb up and down. My people, aye, Davido try, no be small. This period, Davido, e really dey add wetin dem dey call more strength and more energy. And na this one na im make im fans, most especially 30BG, dey use am take dey proud anywhere wey e be say dem dey. One guy say, even if na for im dream, im dey praise Davido. Why? Because Davido na person wey e be say e dey encourage other youth to know how to dey strong o for life, to know how to hold that thing wey e be say Baba God put for your hand. Na im be wetin Davido dey do now, and a lot of im fans dem say yes o, dem really dey learn from Davido. Dem don know now say yes o, that thing wey Baba God put for your hand, that destiny, e no good make person use am take play at all. One guy say, who be me wey e no go hustle, wey e be say a son of a billionaire, sometimes 48 hours e no dey sleep wey im take dey hustle. E say this one na person wey e be say e bank account, all of them full. Say why im no go hustle? So wetin Davido dey do now, e dey use am take dey encourage many youths wey e be say dem no know wetin dem wan do for life. E dey let dem dey know say anything wey e be say you know how to do, do am well. No shame put. Una see how e take dey promote e e timeless album since when e take come out. Although some people dey say why e go dey, no, na the best thing na im this guy dey do. And any concert when e go, e no dey add ajebo level dey join am at all. E go do am in a way when e be say people go take like am. Abeg, make una just drop una love emoji for the baddest. Why? Because this guy really dey try, no be small. Na somebody when e be say yes, e know wetin Baba God do for am. E don say am say if e no use this e talent, e go come be like say e dey very, very ungrateful. E no wan be ungrateful. Na im make this guy dey do everything when e be say e dey do when it comes to hustling. Na person when e be say e no care o, say e come from a very rich family. E dey do am, e dey add more energy, more strength, dey join im music career. So this kind of person, how Baba God wan come take comot hand for im body? E no dey possible, because na person when e be say e know wetin Baba God do for am. Na person when e be say e dey very, very grateful to Almighty God. Imagine how dem take drag this guy over a month now, but the happiness when e be say e dey for im body, no one reduce at all. The strength no reduce, the energy no reduce. Meaning say everything wey dem dey accuse am put, this guy na innocent. If to say na something when e be say e do, or maybe as dem dey say, "Give me belle, do this one," I think say this happiness go fit dey flow for im body. E no dey possible. So my people, I dey very, very happy o for the baddest. You when dey watch this video, abeg just drop your love emoji for this our brother. Why? Because wetin this our brother dey do, e dey really try, no be small. I dey very, very happy o say I dey talk about Davido every seconds. You when be lover of good thing, abeg just dey drop your prayers for this our guy. Why? Because na man when e be say e no just dey disappoint at all. Na person when e be say the grace of God, the favour of God just dey follow 24/7. And I really like this thing when e be say this guy dey do. Na e dey let im fans dey know say no use your youth life take play at all, hustle well, so that when old age go come, you go know say yes, na you work your pension by yourself. Well, make I leave una for now. To all my amazing fans, may God bless you all. Please help me to share this video, comment and like. Hope to see you guys soon. Bye.